Police dati dati ya. Police no toknai no mafia rok no police dati sini marok noi. Marok noi, marok noi. Eka choba kotor choli noi. Choli noi, choli noi. Eka choba kotor choli kha. Choli kha, choli kha. Eka choba kotor choli kha. Choli kha, choli kha. Bangsani tongkwchang boyano nosto khnai gunda bahini mafia rok no police dati dati sini marok noi. Marok noi, marok noi. Eka choba kotor choli noi. Choli noi, choli noi. Choli noi, choli noi. Choli kha, choli kha. Belai hambai media rokno. Tini actually chwng chini oro thana Radhapur PS o deputation ni baddo ma wngkha. Je baddo norok saimano oro 3-4 din romwi ekta usringkhol kaisa dol hinwi mano. Je usringkhol dol boroni kuno namdari kwrwi, boni kuno tam hwnai bono area ni chinta dharna boroni kuno amoni bekti kwrwi hinwi chwng uansukha. Amoni bagwi no o Khumulwng amchaio 2-3 din dora yang yang omtwi mang ekta gotona suru, mane gotona ni ekta sijana dige thangwi tongo. Chwng omoni swkang bo warning rijak police no, oro ekta kisu wngwi mano. Karon chwng sinio a borok rok sabo, saboya area o ekta borok agini simi no orajokota sristi khai phaijak borok rok. Tini chwng oro deputation rikha, deputation mani yagulo oro chwng o Radhapur PS o phai saimankha je oro prai char panch jonni mungwi FIR mungjak. Hwnkhe a borok rok actually chwng tini borok phaima phaimani karon khe obo se, thangnai chini honorable MDC bo saka je thangnai ek din swkang oro kaisa illegally kaisa occupy khai tongo kaisa dol, je illegal occupy ni kuno nam chinno thik kwrwi, oborok oro illegal occupy khaiwi party office ni mung nawi o jaga ekta dol bada khaiwi protek dino oro ekta tam hwnai bono area ni borok atongko wngwi tongo. School tongo o jaga o, Khumpui Academy school tongo, school gana o office tongo, omo hai office gana rogo ekta mane gathering khai tongnani jaga ya, omo hai rok wngwi tongo. Hwnkhe chwng age bo sajak no, tabuk bo chwng nukha omo haino oro tongnai rok bai ta kaisa team tongo, tei saka sana thangkha khe BJP, BJP phano hwnto, Motha bai Motha phano hwnto, but area o ekta santi peace nango. Hwnkhe area ni borok rok tini uansukha je area o santi peace kwswk kwrwi kha. Aboni bagwi tini chwng oro Radhapur o baddo khaiwi chwng OC tongo o jaga o, SDPO tongo, additional SP phai thangkha. Omo hai khaino chwng tini baddo wngwi chwng ma saka oro within 1 week ni bisingo jodi santi oro jodi phaiya wngkha hwnkhe, o borok jodi romjakya wngkha hwnkhe, kintu chwng sara chini o Takarjala Khumulwng Mandai jesa phano hwnto chwng kintu aswk tongna phano kintu public bachana baddo mang. Tangwi hwnbale, tangwi nok saimano. Karon o Khumulwng ekta chini capital, Tripura rajyoni capital wngkha Khumulwng. Oro jodi omo hai khe dol baji thumlai koklaio, no nokha chini takhuk hoiterai. Miya bini nogo thangwi, horo thangwi attack khaijak. Tini bini nogo thangwi attack khaikha, tei khoroksa no khwna attack khe tamo guarantee tong. Omo hai kunu dino chwng nukha norok saimanya, party politics jephano khaitung, dol jephano khaitung, kintu selai pistol twiwi party khaimani aaj porjonto chwng nukya khom hai. Obo kun dino Bharatni democracy o obo kun dino wngwi maya. Omo hai borokno jesa party phano khaitung, Motha phano khaitung, BJP phano khaitung, obo kintu rehai khaijana moto o condition o kwrwi kha, aboni bagwi chwng police no sai kabukha, within 1 week ni bisingo jodi rom maya hwnkhe public bachawi chwng romnai, chwng bono domon khainai suja suji kok. Aphuru chini thani blame ta rinai chwng bono sai kabukha, even high authority chwng o kokno sanai, je o jaga kino aphuru kebo mana khai manglak, o borokno chwng kinro khai karinai, bini je dorkar, bini je public khaite chwng public no disturb khainai. Hwnkhe chwng oro chwng keboni mung naiya, tobe khe chwng o area santi tongnani bagwi je je borok dusi rok borok ma romnai, police proshashan ma romnai, omono chini kok.